asma dihita saluhuna. Oras. Kami Sian Parhalado HKIP Sentosa Samarinda Masraton. Selamat datang doa selamat beribadah. Tusuder ruas nihuria naromat dohoti parminggota sadarion. Talumobi tu ruas nihuria na odobe parjolo sahali. Adohoti parmingguon di garijaon. Rap mahita majagahon hatamanon di parminggota. Tabongoti ma parsaurata do Tuhani. Gagasad dame dohot las niroha. Marede mahita. Hite goar ni debata ama. Dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni to di perbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amen.
Babu hamu matu borusion, idama nungaro hatuaon nami, idama ihutu ibana do upa silehononna, dala pamalosonna di jolona. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogona sa tudosan, na tumapalangit doho tano, inorhon yasin roham do bain sahat hami taon huriam na ibaruon, lehon matu huriam to dim na bariai dohot hamaloon sianho, asalam rarat jalagada harajaonmu di tonga-tonga ni hamion, tay lehon mahiras ni roha tunaposom makatahon hatam, asalam denggan huriam marhite siani, pargogoy mahami mangoloyho di bagasan haporsiaon na totong, asamanahan hami sahat rodi ujungna, marhite-hite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita. Tatangihon mapatik ni debata di minggut tasadarion, ima sada Tesalonika 5 ayat 5 sahat rodi ayat onom songonon maridok desi. Aisaluhu nadohamu anak hati huron jala anak arian, dang sian borongin hita manang sian hahulomon, atong say unang ma terpodom hita songon akan na leban, say dungo mahita jala marroha na torang, ido sahatna atong rap mangidogogo mahita siya Tuhan debata. Le Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon hapart kupati. Tabigi may depujian siyan punguan ama. Marede mahita.
satu acara perningotan di hari HIV AIDS Sapur TV. Saja hama dohot responsoria. Ganuk Jupang hari 1 Desember, saya tapatupa do perningotan di hari HIV AIDS, bisa dok lihat portibion. Ia perningotan di hari HIV AIDS Sapur TV di bagasa tahun 2024 tahun, ima nasinodangan ni tema global nama dok, Take the Right Path, manang mengambil jalan hak asasi manusia. Dohot tema nasional nama dok, hak setara untuk semua, bersama kita bisa. Temaon mengodolhon hinarikot ni pakobasion nama saya takas, marpardomua tu hak ni ganub halak. Lumobi pangaradotion nasarupa taringot tu hahipason, naso babahirhon manang pasiding halak nahona HIV AIDS on, manang stigma dohot diskriminasi. Dalam arti temaon dihirim do ganuk perhobas di kesehatan, kementerian, lembaga dot akka organisasi, namar hadomuat tusi masitutu laho mangalehon pangatusion, panorangion huhut patupa akka ulaon, pakobasiot tu akka na mengatasi HIV AIDS di inganan nasidabe. Mangihuton penetapan ni bangsota di tahun 2024, pola do adong mar 510.200 sada halak nahona HIV AIDS. Sahat 7 Juni 2024, 351.370 halak OD HIV manang orang dengan HIV. Naung maboto adong HIV di pamatang nasida torop ni 217.422 halak. OD HIV manang orang dengan HIV na makilalahosa jala tongon madalani pangobation ARV manang anti retroviral torop ni 10.470 halak. OD HIV manang orang dengan HIV di bagasan pangobation marhite PL manang viral load HIV jala torop ni 10.662 halak. OD HIV manang orang dengan HIV natongon madalani pangobation ARV na niuji ni PL nung ngatarida naung lam otik pirusi di pamatang nasida. HKBP AIDS Ministry ima organ pakobasi lahon mangotapi dohot mengatasi HIV AIDS na mengurupi OD HIV manang orang dengan HIV naung makobasi pola lobi 2 dekade niuluhon ni Departemen Diakoni HKBP. Ganum tahun saya mertaba do Jupang nasida nahona sahit HIV AIDS. Torop ni halak na dapat dihubasi jala diradoti nasida di tahun 2003 sahat rodi 10 November 2024 1.200 palak. Tongonoma persagina. Nomor sada HIV 377 halak, AIDS 877 halak. Nomor 2 Bawa 810 halak, Boru 316 halak. Nomor 3 umur 0 sampai 17 tahun 54 halak. Umur 11 sahat 70 tahun 412 halak. Umur 31 sahat 40 tahun 521 halak. Digijang ni umur 40 tahun 212 halak. Kabupaten Parhonani sahit ala heteroseksual manang homoseksual 1.014 halak. Jarum narkoba 172 halak. Transfusi darah sahalak, sian ina tudak danak 50 halak, jarum tato 2 halak, pona jarum suntik tiki karejo 2 halak, dohot naso tarboto 2 halak. Na palimahon na mangolu onom 172 halak, na moding 574 halak.
Di parningota di are HIV/AIDS saportibi na di patupa di sadok liat portibion ganup ari sada Desember. Dihirim do anggiat sude hita parsidohot lau mangotapi hararat ni HIV/AIDS mamuka sia diri sendiri keluarga ta huria nang masyarakat pe. Anggiat ma ganup ruas ni huria bolas gabi maharoroan ni parbinotoan dohot barita nasitong taringot tu HIV/AIDS. Aku ni tauka marohata anggiat rade majakon akadongata nahona HIV/AIDS di bagasan persaurata si ganupari. Jala parsidohot mahita paholakon stigma dohot diskriminasi sian nasida ay dongata jolma do nasida. Tongon ma marsiurupan hita lahu pahisaton pakubasion mangotapi dohot mengatasi HIV/AIDS. Marsinodang mapakirimota na bayan hita gabe sibuan hatiuron tasaburhon mapakirimoni tu ganup nasida aka na marsitaonon alani HIV/AIDS na pola mabahen nasida di pasiding torop halak. Lapatan doi tiki panomunomuon. Tahalasson maharoroni Mesias tu tonga-tonga ni portibion nagok hasusan lumobi tu nasida akan hona HIV/AIDS. Di bagasan panomunomonon kok pakirimon mahitarap dohot akka na marsitaononi songot tu hatta Jesus na marsitaonon laho mga leon ngoluna tu hita. Amen. Marede mahita de dua non las jongjong mahita. Sa
Tatopoti madusatta martang yang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pijahali hami rotu jolom, kuhilala hami rikodo asin roham disaluhut hami halak pardosa. Alani ido bahen nahu paserep hami diri nami sedarion di jolom, jala hupartau hatopot kami. Tung na joddo hami manibil sianak kadalanmu nabadia songon biru-biru na lilu. Say unang pabali hami siat jolom alani dosa nami i. Aidang dihalomon roham hamatian niak kapardosa, alai hamubao ni rohana dolomo ni roham, asa mangolu. Sesama saluhut hageduhon nami dohot pangalasion nami, marhite-hite pangulu nami nasasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot ma asini roham di hami marhite-hite panedangion dohot hagogon ni tod di porbadia, asa tarapol situturo hanami majuho, asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapod di guarmu nabadiai. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasisan ni dosa. Para siroha jala dengan basa do Jahoba, labat tarimas jala para siroha godang. Dang di bahe tuhi tahobar tu akka dosatta, dang di balosot tuhi tahobar tu akka hajahatota. Tongon asini rohani ama-ama mida akanakna, asini rohani Jahoba diak kana makkabiari ibana. Hasangapon ma di debata na dikijang. Tabigi may de pujian sian glorify.
Marede Mahita. Tatangion mahatani debata turpuk epistel di minggu apen na parjolo tersurat di Pesalme 25 ayat sada sahat rodi ayat 5. Marsori-sori mahita majahasa. Hodo ali Jehovah dihalunguton rohaku. Dang tahitagamon tarurak sude akka namakka posiho, say maila dusugot akka pangose suada alana. Tay tugu-tugu maaho tu bagasan hasitonganmu, jala ajar yau, ay hodo debatani hatuauku, hodo nahuhaposi ganup ari, ido sahatna, martua doa kana tumangion hatani debata, jala na piopsa. Amin. Tabigi may depujian sian korina.
Maret de Mahita. Tidak ko mahaporsiaw tay, sokon nahina tidak ko ni dongata sa haporsiaw di sa dok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehova, ido ama pargogo na suhatu dosan na tumapalangit doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehova na sasadai, ima na tutumbuhon ni si Maria, nagabe-gabe siya ton di porbadia, andorak suhabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus. Na matetar pajal do ibana di hau pinor silang. Na tuat tubanua toro dung ditanom. Na mulak mangolo di are patuluhon. Na manaik ku surgo lau hudul tu siamuli de bata Jehova. Amanai pargogo na sohatu dosani. Isima ibana pemulak sogo tu tanoon. Manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di porbadia, jala adong sadahuria na badia. Huria atau panela Kristen akan na badia, dohot dia sani dosa, dohot dia tai na madok, mulak mangolu doso god dagini halak naung mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Kita mendengarkan lagu pujian dari remaja Naposo HKBP.
Tabigi matiting na masa doon na naik pamasaon ni Huriata. Shalom. Selamat apen na parjolo madihita manginang. Selamat Advent. Tabigima tikting na masa dohot nanay si pamasaon di Huriata di bagasan mingguon. Tikting Huria HKBP Sentosa, Resort Sentosa Samarinda, Minggu Advent na parjolo. Topik Minggu ta Dungo Jala Manoktong Martangiang. Minggu 1 Desember 2024. Na parjolo hobar tu data na masuk tu Huriata. Torop ni ruas na marulang tahun di bagasan mingguon. Godangna 44 halak. Hata ni debata imana tersurat di poda sia ayat 10 sada. Ai marhite-hite ahu gada ari-arim. Jala tabba diho akataon ningolum. Tu sude ruas ni Huriata na marulang tahun. Hupasaat hami selamat ulang tahun panjang umur. Debatama nama dongani huhut mamasu-masu. Na paduahon persembahan amplop mamuka sadarion Minggu tanggal 1 Desember 2024 tamasuhido Minggu Advent na parjolo sialani mamuka di hari sadarion Minggu tanggal 1 Desember 2024 sahatu Minggu tanggal 22 Desember 2024 tapatupa papungu pelian amplop khusus dung sidung jamita laho tu perayaan Natal ni Huriata. Na patoluhon sinode godang HKBP pa ono pulupituhon. Mamuka sadarion Senin tanggal 2 Desember 2024 sahatu hari Minggu tanggal 8 Desember 2024 di Patupa Sinode Godang HKBP pa ono pulupituhon imalaho pemilihan Eporus Sekretaris Jenderal Kepala Departemen Koinonia Kepala Departemen Marturia Kepala Departemen Diakonia dohot 32 preses periode 2024 sahatu 2020 lalu. Maringanan di Tarutung, Hombar Tusi, Borhat Dopadita Resort, Pendeta Marganda Lubis STH, IKOM, Laho Madohoti Sinode Godang sebagai calon preses terpilih Sian HKBP, Distrik 27 Borneo, Dohot Situa S Banjarnahor, turut serta Madohoti Sinode Godang, utusan Sian HKBP Resort Sentosa Samarinda. Tatang yakon ma asa denggan mardalan Sinode Godang HKBP na pa ono pulupituhon debata mamasu-masu. Na paupaton susunan kepanitiaan Natal ama ina dohot sola gracia. Nunga dipabakit panitia Natal ama ina dohot sola gracia na di hari Senin tanggal 10 November 2024 nasalpu. Songonon ma susunan panitia Natal ama ina dohot sola gracia tahun 2024. Ketua Inang Nyonya Simbolon Boru Hutapea, Sian Sektor 2, Sekretaris Inang Nyonya Silalahi Boru Pangaribuan, Sektor 2, Bendahara Inang Nyonya Marpaung Boru Sinurat, Sian Sektor Tolu, Seksi Kor Naparjolo Inang Nyonya Simanungkalit Boru Sinaga Sian Sektor Tolu, Inang Nyonya Siahan Boru Manurung Sian Sektor Walu, Tolu Nyonya Sintua Sinaga Boru Manik Sian Sektor Tolu. Seksi Kerohanian Inang Bibel Pro Nurmaida Sitorus, Nyonya Sintua Sinaga Boru Manik. Seksi Perlengkapan Panitia MC 1 Inang Nyonya Siagian Boru Marpaung Sian Sektor 4,
Napaduaon nyonya sintua simbolon boru selalahi sian sektor sada. Seksi dekorasi inang nyonya sintua butar-butar boru siman juntak sian sektor tolu. Seksi konsumsi inang nyonya sibarani boru siagian sian sektor walu. Inang nyonya simamora boru panjaitan anggota. 2 nyonya simanjuntak boru marpaung sian sektor sada. Tolu inang nyonya simanjuntak boru silitonga sian sektor onom. Seksi penerima tamu naparjolo inang nyonya sintua simangunsong boru manurung sian sektor pitu. Inang nyonya simanjuntak boru purba sian sektor 2. Tolu inang nyonya pakpahan boru sinaga sian sektor sada. 4 inang nyonya tobing boru pasaribu sian sektor 5. 5 inang nyonya simatupang boru dolok saribu sian sektor sada. Persembahan semua inang sintua. Hombartu hasil rapat panitia nunga disepakati nama ngisi liturgi dohot kor di acara Natal ama ina dohot sola Gracia sebagai berikut. Sian sektor sada liturgi, sian sektor 2 liturgi, sektor tolu kor, sian sektor 4 liturgi, sektor 5 liturgi, sektor onom liturgi, sektor pitu vokal grup, sektor walu liturgi dan kor. Liturgi sektor di pasahat tu sintua sektor tabe mauliate. Napalimahon konser mini remaja Naposo, sadarion di Patupado konser mini remaja Naposo HKBP Sentosa, imalaho tu perayaan Natal remaja Naposo, pinangidohon ma partisipasi sian ganup ruas. Napaonopon laporan keuangan Minggu 1 Desember 2024. Penerimaan Huria 45% plus non sentralisasi 12.645.620 rupiah. Penerimaan pusat 55% 10.900.700 rupiah. Penerimaan pembangunan 1.140.250 rupiah. Penerimaan kategorial 6.005.000 rupiah. Pengeluaran Huria 110.711.000 rupiah. Pengeluaran pusat 10.700.700 rupiah. Pengeluaran pembangunan 7.360.000 rupiah. Pengeluaran kategorial 10.166.600 rupiah. Saldo kas Huria per 30 November 2024 420.830.620 rupiah. Saldo kas pusat per 30 November 2024 0 rupiah. Saldo kas pembangunan per 30 November 2024 100.770.740 rupiah. Saldo kas kategorial per 30 November 2024 27.250.750 rupiah. Jumlah saldo kas keseluruhan 550.871.177 rupiah. Napa pituhon jadwal perayaan Natal kateisasi sidi pilihan tahun dohot iuran pembangunan dohot tikting par hepengota boy mataida di lembaran tikting naung di share di Hitaganup di pasu-pasu tuhatama Huriana mauliate. Maredde mahita laus tapa punguma pelia sada a dot sada b.
Ilameni debatana sumurung sian saluhu naroha. Ima mangaramu ate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata dihita na pungudi sona manginang nagabe jamita di minggu Advent na parjoloon dienet mas sian Lukas 20 sada ayat 25 sahatu toluplonom. Ujahahon madihita songonon ma didok disi. Dungi masa ma akatada di mataniari di bulan doho diakka bitang pe jala hapusohan ma akka bangso di tanoon jala bobonosan bahenon ni gasak ni lauti doho galubang nga. Tarhatos majolmai di bahen hatahutonna doho panagamon ni rohana dinanaing masa tulia portibion ay humuttal ma akka hagugoon ni parlangitan. Dungi idaw nasida ma anak ni jolmai ro marhite honobun mata huaso dohot hasangapon godang. Alay molo mamuka masa akai dirga mahamu pasidak kamu maulumuna ay nunga jonok haluam muna. Jala dihatahom matunasida uppa masada. Berek kamu mahau arai dohot akka hauna asing. Iadung martunasi di idahamu taddaw muna do siani naung jonok partaunan las. Suang songoni iadung masa akai di idahamu botohamu ma naung donok harajaon ni debata. Situtudo hatakot tuhamu naso tu pasalpu nasabangsoon sojolo songgop saluhu nai. Salpu pesogot langit dohot tanoon anggo hataki naso tu pasalpu. Alai jaga hamu madirimuna unang sorak rohamuna binahen ni parminumon doho parmabuhon doho panarihod di hanguluanon gabetopu ditahopi arii hamu songon talirabang ay hatok may songgop tuatas ni sude na maringanan di atas tanoon alay dungo mahamu toktong mardongat tangyang. Asa margugo hamu pasiding saluhut naneng masay. Lahojongjong di jolo ni anak ni jolmay. Ima saha ni turpuhi. Selamat Advent madihita manginang. Di minggu tasadarion marhite Advenon tutu tabotodo ahado maknani Advent. Ima manomu haroroni Tuhatai. Amanginang molo naing makkatai taringot tu namanomu. Dos doi rupani molo naing roak katamu tu jabuta. Tutu lu jaduhita. Makalo jahon mangarade akan narikot tu haroroni tamutai di jabuta. Apalagi masongong hita halak Batak. Salah satu identitas ni hita halak Batak. Buidoi tarida songod dia imana patupahon partamueon tuakanaro tu jabuna. Allah hobardui tupo dan yakana tua-tua tei. Halak Batak didokdo parbahul-bahul nabulun ninna. Takkaso taboto lapatan niya manginang. Parbahul-bahul nabulun. Halak Batak didok akana tua-tua tei ima partataring nasoramitop ninna kan. Dangadong berano aing tataring ate di jabuta beda tu ngadong be. Naujui doa dong. Alai go barat doi
Songod dia di dapur mangalopa moloro tamu terus mangalopa imana. Dakya mitto tataringna. Terkenal donang hita halak Batak di do akkau putei parama sobalunon ninna. Dungi di do muse iya halak Batak parsakalan nasora mahiyang. Dakya mahiyang sakalan na. Jadi inti ni padohano na manginang manggombar hosongod dia ngulu ni halak Bataki. Sosial ni halak Batahi salah satuna si partamue. Yaitu menjamu tamu dengan baik. Imahita. Jaladi Bibil Taipe las dorohani Yesus mengida halak Yahudi molo ditamue ibana di jabuna. Zakheus tung perupani adong marungut-ungut edang pardosa tahei inna halak Yahudi. Oloro Yesus tu jawui inna. Jadi didok akan natua tanajolo pe amanginang taringot tu si partamue. Dos sosisolho doninna katamue. Patuk mahape setahalaputi do moloro akatamu tu jabuta. Ima identitas tasongon halak Batak. Apalagi tamu nanengro tu jabui akatulang. Molusui hula-hulai pasti dihalaputi. Maka nadong ceritai ro omak nama dok tu anak-anak ala neng ro tulang sia anu manuhida inna kan. Ola ro tulangi ido anak nama ngarobe tulang omak tasea ma. Abe maniak manuk dotong masuk. Amanginang waktu aupe di pagaratta di sendawar songoni dotong. Dos dosongon na di samarin daun. Hati hai neng memasuhi bagas, memasuhi gereja. Sian gereja lama, tu gereja ne baru. Dimasuhi mai alai bema pesta. Ala pesta do, pesta huria, igokom masih distrik amat tapareses, igokom masih resort tahun amat padita resort amang manulang gope hati hai doh amang padiangan pareses. Jadi di samoloro tamu apalagi sia distrik dapola repo huria manamui ruas do manamui buasa ikut ditamui do ale kumarbur ngidu sana tong ala do pardalanan. Jadi ditamui ruas tama amang pareses do amang padita resort. Wingot do keluarga si bolon boru padiangan. Ala pareses padiangan. Pinatoho-toho ma na adong hubungan na hamu mamanamwe inang udah niko. Ala nilas ni rohani inang udahon sapi telepon di huta. Tu hutai telepon. Oma neng ro pareses tu jebu. Bohado carana inna maruba. Hebe mahabe naroko. Bohado cara manamuina. Ipat orang maharwa sonomma ban sonomma. Isukum mamusetu au. Amang padita. Aduh si panganon hasolomon ni amang paresesi. Inna. Ala memang amat tapareses padiangan dang bui sudah yalang ngatung ijaga kasih panganon. Isukum muse aduh hasoloman nya mata padita resok manulang. Amang manulang. Isukum muse to ngau. Aduh hasoloman muna mangin. Luar biasa mak. Macai las roha. Jadi songonima amang inang rupane. Oh rohani namartamue. Alayang gua siap pribadi maco hudok, mamuk kasihan praktek kau. Sahat tunuaing
memang jumuk jotat duau itamue akaruasta. Ido. Imaharwa rokat ni padita. Dia madohono nate. Jala pertamueon na betul-betul berkesan huilala itoba. Waktu praktek, masih praktek. Adong marwasta manggokon amang Roma hamu jolo tujabu. Igokko padita resot, igokko tungau. Habe burungin neng pertangyangan sahirana buru-buru memang kegiatannya. Igokko mak. Jadi sahak mahami dijabuni ruas tanaman namui hami. Disi dijabui amatai, inatai, dohot sahala boruna. Saya mamangak kami disi disukup padita resok ma. Amang dia do tahe maksud ni tujuan ni nama namuyon. Biasa do yaktong. Adong tujuan nak. Roma ruas tay. Adang amang. Biasa doon. Ay bohama namar sirariat dohita. Ay husuru amatta calopad dita sinagaon tujabu. Ay dakyaru tujabu. Gabiom maharua momen napas. Nin. Alaihu na itu hamu amang sinaga manukut jawate nang dia roham ngadong dongat-dongam mo inna madoba garang ni suku-suku na mataon naraku malurang adong amang dapula sala marsitadaan adong guburuku inna isido buru na itong garang ni ruas songono doba naraku daku boto hiyahi ta pengalaman na si songonon ay namargay-gay dorahamu amang ate niku rupani. Maka tayo mo sinatay. Daw nga ma. Ay, ito tong tujuan ni udanganon. Ina mo siya. Hamang tayo narako. Jadi, saya mana mangani. Ropat di taresot. Homajo manguluhot tangyang. Ina. Ang guisi. Daku bo ito biyahasi tangyak kuno kuda. Ay, datong mungkit tangyak kuno pahiduan na kan. Alaya manginang. Nanang hudok rupani songonima luar biasa na. Molo na martamue. Halak Batak. Molo ngada po rohana mamerek kita sudah ipotongi. Ipotongi manuk na, ipotongi pinahan na, sudah ma. Ale molo dang dapo rohani mana tu hita oras madamang inna dito. Mula mahamuin na. Amang inang molo menyambut presiden. Rotu wilayah pasti dohu malaput perangkat daerah. Boydo isulap dalam namar lubang-lubang gabi bagak. Ala neng ro presiden tuhutai. Jadi intinya menyambut kedatangan tamu pasti kita sudah siap sedia. Bagaimana menyambutnya di rumah kita. Molo tahataya manginang taringot tu advent mula mahita tutur puhon. Totu lapatan ni advent manomu haroro ni tuhatai. Menyambut kedatangannya. Tentu kita diajak untuk siap sedia. Bagaimana menyambut kedatangan Tuhan. Siapa yang mau kita nanti? Siapa yang mau kita sambut sehingga kita diajak untuk siap sedia? Dang ise manginang. Molota sambut Tuhani asing ni pernik na tabereng di joloon. Alay na pasti tasambut haroro ni Tuhan na padua halihon. Jadi posisi kita sekarang yaitu berada di antara Yesus yang telah hadir, yang sudah hadir, dan yang akan datang kedua kalinya. Molo tahatay nakaning manomunumu katamu, rotu jabutta.
soina maluar biasa na hita, manjamu akatamutai, akan natabo-tabo taparade, si panganon na, taparade ng podoman na, taparade na rikot, ditamo na ng rotu jabutay, di advent na parjoloo na manginang, di minggut taon, di sukum matuhita, moloneng ro Tuhani, moloneng manomu-nomu haroro ni Tuhani, ahamanay kota persiapan, di jabura ngata persiapan pohon terang, ngata persiapan pernak-pernik Natal, alay lumubis ya nih, masa Advent ahado na kota parade manomu-nomu haroro ni Tuhan tay. Ahado na kota persiapon, ahado na kota patupa. Marhite hata ni Tuhan tadi tikyo na manginang dia lusi mahita. Apa yang mau kita persiapkan menyambut kedatangan Tuhan di ayat 34 di Dogma Songonon. Alai jaga hamu madirimuna, unang sorak rohamu binahen ni parminumon, dohok parmabuhon, dohok panarihod di hanguluanon, gabitopu di tahopi ari hamu songon talirabang ninna. Mulu di hati Indonesia, jagalah hati. Ternyata parjolo nekot pinarade, manomu-nomu Tuhan taya manginang di minggu Advenon. Pature roha menjaga hati kita. Jagalah hati dari hal-hal yang memabukkan. Lumubi mabuk alani portibion. Mulu di doa manginang mabuk hamabuhon. Dang naholat taringot tu minuman sa sitong na. Alay bohado rohat taon unang sempak mabuk alani portibi. Buasa olo jol mamabuk. Isarani na minum. Ala lubi siya takaran na tong diminum. Lubi siya dosis na diinom ma. Ujung nga mabuk ma. Jadi sungunido ko barat dihita ditikyon. Dido tuhatay jaga mahamu, jaga horrohamu, siyan hamabuhon, taringot tu portibion. Memang amanginang kita ini adalah orang-orang yang beragama. Tetapi jangan mabuk agama. Mabuk agama ngareputi. Kita ini boleh melakukan berpolitik praktis, tetapi jangan mabuk politik. Buidu hita amanginang papunguho na kaarta, tetapi jangan mabuk harta. Buidu hita mangalului akajabatan, dangadong nasalay sih. Tetapi jangan mabuk jabatan. Di portibio do hita mangulu amanginang. Alay unang mamabuk alani haportibion ninna tuhatta itu hita. Makana jagahon roham pature roham. Napaduahon amanginang manomu-nomu haroro ni Tuhani. Amanay kota parade. Aman ikut ta persiapon lumubi di masa-masa Advent. Di ayat 36 diturpuhon di Dogma, dungo mahamu toktong mardongat tangyang. Asa margogo hamu pasiding saluhut nanaing masay. Laho jongjong di jolo ni anak ni jolmay. Dungo mahamu martangyang. Asa boha. Asa margogo hamu. Dungo martangyang asa boha.
asa adong gogotta jongjong madalani ngolut taon. Terkadang hal sepele do na jongjongon alay hitaon olodo dang tolak beleleng jongjong. Hal sepele doi. Termasuk doa manginang mangadu piak karagam ni sitaon. Buido sa sitong na dang tolak tabe. Ala ni borak ni pergumulan ni. Alay dido Tuhani ma dungoho jala martangiak ko. Asa margogo asa tolak mu jongjong. Amanginang saya hudok dorupani di jamitaku orang Kristen itu, orang Kristen akan selalu berbeda ketika dia sebelum berdoa dan sesudah berdoa. Berbeda do yang gua kana porsiai. Ada orang so martangyang, dung martangyang gimana? Pasti itu. Dung martangnya kita amanginang memang minimal bui tenang pikirata doho rohatta. Secara fisik dangadong namu basyak kita. Dung martangnya kita. Tetapi yang berubah adong semangat baru. Dung martangnya kita amanginang adong gogone baru. Jaladung martangnya ko amanginang di jabum adong mamuse pakirimon ne baru. Dung martangnya kita dang namago persoalan ni daong. Dang namu ba persoalan ni. Alay adong gogone baru dilehot Tuhan itu hita. Lahu mangadu piak ka persoalan tay. Makana ahado naik kota parade. Apa yang mau kita persiapkan? Salah satunya di masa Advent. Dungo martangyang asa daputan gogo asa bui hita jongjong lahu madalani ngulutang. Amin martangyang mahita. Ali Tuhan di Advent na parjoloon. Saordo hatam napaingot to kami. Di nama nomu-nomu harorom di masa Advenon asa hujaga ho kami rohanami sian hamabuhon ni portibion nama bain sorat tami asa toktong hami Tuhan majagahon rohanami dungo hami martangyang asa daputan gogo hami. Mau lihat mali Yesus. Pasu-pasu mahatami. Pauraton turohan nami bi. Ali Tuhan. Martangyang dohami. Ima turuas ni huriam. HKBP sentosaon. Nah di bagasan asi doho holongi roham di hokop poto di doho pamatangna. Ala naung tabba umur na sa taon. Imaruas ni huriam na di bagasan sa minggon. Godang nga 30 siya halak. Say martabba-tabba malas ni roha hahipason gajang yumur. Turuas ni huriami na berulang tahun nasida. Jala paingot nasida Tuhan makalaso dengan dibasam di ngulu ni nasida. Mulate male Jehovah. Hudiho kami nang tangyang nami. Ima diulaon ni huriam hatopan. Na dipatupa sinodi godang HKBP. Sinodi godang periodisasi. Imalaho mamilit pucuk pimpinan HKBP. Rapdohot 32 pareses. Asiroham Tuhan borhat donang. Utusan sian huriam HKBP sentosaon. Utusan siar resot amang situa Banjarnahor amang padita lubis songot calop pareses natarpilit sian distrik Borneo on ali Jehovah disakap nauli sakap nadengkani
Sai patulus sonom muma sakap ni nasida lumobi amang padi taresok nami manakapi ulaon pakubasyon na bidang ima nagabi pareses. Mardami sonang male Tuhan akka sinodestan patupahon sinode godang mamuka di tanggal sada sahatu tanggal 8. Ali Jehovah nunga terpilit nang panitia Natal ama ina rabdohot solagrasya. Marguguma panitiai makobasi akka narikot di ulaw ni nang songoniak ka panitia Natal di kategorial na asing pe. Muli ate mali Jesus sahat diho mangulo nami sa itupahi keluarga nami akayanakon ni huriam nang saluhu na ulaw nami homa mabain majadi. Muli ate madiho ali Jesus sahat diho mangulo nami jalo matangiang nami ala ni gowar ni anakmu Jesus Kristus si palua jala si hokko pami martangyak kami tuho. Amen. Marid de mahita di namarid de tapasahat ma peliata.
Tang Yang Mahita. Ale de bata amanami na di Banua Ginjang. Odo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan. Doho na solibasa na molutus. Upasahat tami masyan na nilehom mi tuhami. Pelean nami tuho. Sa hijalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa hupar hasyak kami peleanon. Pati bulhon harajaon mo. Di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tondim. Asalam hutad dahami godang ni silehon-lehom mi tuhami. Asalam kirkir hami mandok mau liate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan debata amanami rodi saleleng nileleng na. Moliate marohanami tuho ala diramuti ho hami di bagasan taon parhuriaon naung salpui. Asini roham do napasahat to kami tu bagasat taon na baruon. Huida hami di bagasan na sa taoni denggan ni basam. Buas doho mangalehon barita nauli itu hami. Asamardame jalamar hasonangan rohanami. Ditabay hodo bilangan niya kana porsea, akana burju mangului hatam. Dipargugoy hodo akana porsea doho na posom, akana mamaritahon habal gaummu, ditonga-tonga ni huriam. Tung nasoha bilangat do sudedeng kan ni basam na sa tauni, siya minggu tu minggu, siya bulat tu bulan, saha rodi sadarion. Dibaheni hupuji hami maguwarmu, jalahu pasangap pami maho. Say gonggom, jala pasu-pasu manang huriam. Tabay maganupari toro niya kanaporsea, na marholong ni roha diho. Say pararat maharajaummu di saddo portibion. Say ramoti mahuriam, asaunang saut tahi ni parjahat, na mangabati hararat ni harajaummu. Say unang loas huriami disusay, di gaori manang dileay. Ramoti ma akan na pinili mo, pay masahat tuhanguluan. Say ramoti masudi na posom, na mamaritahon barita nauli. Say joma akan na sutumad daho, doho parugamo na asing, asa doho na sida pasangapon goarmo. Say ramoti, jala parbadiay mahuriam, saha rodi haroro ni Tuhan nami, Yesus Kristus. Amen. Alea manami na di Banua Ginjang. Say pinarbadia maguarmo. Say Roma harajaonmu. Say saut malomo ni roham di Banua Tungaon. Songon na di Banua Ginjang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Say sama dosa nami songon panisa nami. Di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan. Balua mahami. Sian pangago.
susian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala deramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata buhina tuho. Jala di pasaorhon madamena tuton di munabe. Selamat Advent Madehita Saluhur.